Nou enn gouvernman ki pe kre larises. E nou enn gouvernman ki ena enn lobzektif, se amelior ou lavi. Se poukwa, azordi, mo pran enn lot langazman avek zot. E mo kapav dir zot, dan prosin manda, nou pou fer pansion vieyes vinn 20 000 roupi. E mo redir ankor enn fwa, mo redir ankor enn fwa, seki nou ti promet kan mo ti la isi, langazman ki mo ti pran, mwa, mo gouvernman avek nou bann gran dimoun. Nou, letan inn prouve, inn montre ki manier nou respekte nou langazman. Les mwa anons zot enn lot mezir ankor ki nou pou fer dan nou prosin manda. Mo kone, e dayer, kan mo ekout yer seki inn dir, pe dir medikaman pou gratwi. Medikaman dan lopital, li deza gratwi, papa. Zot pa al lopital, zot pa kone. Be nou, seki deza lopital pe fer, pe donn medikaman gratwi. Nou, nou pou etann sa mezir la, kan ou al dan le prive, li pou aplikab pou medikaman gratwi pou tou dimoun. Savedir, kan ou al konsilte enn medsin dan prive, ki li ou, ki li ou zanfan, ki li ou tizanfan, kan zot pou gagn enn lordonans, enn preskripsion, zot pou al lafarmasi, zot pou aste zot medikaman, sa medikaman la, li pou gratwi.